Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler TR Teknik kanalı olarak Çakır Soğutma Atölyesi'nden yeni bir videoyla karşınızdayız. Bu videomuzda evlerde kullandığınız bulaşık makinelerinde ekonomik programının neden uzun yıkadığını bize soranlar için açıklama yapacağız. Veya bilgilendirme diyebiliriz. Ekonomi programı niye uzun yıkar? Uzun yıkadığı halde nasıl ekonomik program oluyor? Bunu merak edenler için anlatmaya çalışacağız dilimiz döndüğünce. Bu çamaşır makinelerinde de geçerli olur büyük ölçüde anlattığımız. Yani ekonomik programda kullanıyorsanız gönlünüz rahat olsun. Öncelikle onu belirtelim. Uzun yıkamasının hiçbir zararı yok. Şu an gösterdiğimiz Arçelik'in bir bulaşık makinesi 3 programlı. Bu hangi marka olduğu önemsiz. Yani Bosch olur, Siemens olur, Vestel olur. Hiçbir önemi yok markanın. Markanızın ne olduğunu aldırış etmeyin. Yani programın ekonomik programınız varsa cihazınızda bu anlattıklarımızın hepsi onda da geçerlidir büyük oranda. Şimdi şu üzerinden gösterelim size. Ekonomi programını görüyorsunuz 50 derecede. İkinci program Express 58 dakikada çıkartacağı program. Bu da 60 derecede yıkıyor. En son üçüncü programı yoğun 70 derecelik bir program. Bunda örnek olarak bu makineden anlattığımız için Express 58 dakika olan yani 1 saatte bitiren programa bulaşığımızı attığımızda 60 derecede 1 saat sonra bulaşığımızı size temiz vaziyette teslim ediyor. Ekonomi programı 50 derece olan ekonomi programına ise bulaşığı koyduğunuzda yine bu makine üzerinden örnek veriyorum. Ortalama olarak 2 saat 20-25 dakika 30 dakika arası bulaşığınızı yıkıyor. Şimdi 58 dakikada 60 derece yıkayıp hızlı olan yani elektriği çok yakan program bulaşığı 1 saat içinde yıkayıp size verirken nasıl çok yakıyor? Diğeri 2,5 saat. Tam 2,5 katı yani Express programının 2,5 katı olan süre olarak ekonomi programı neden az yakıyor diyenler için açıklamaya geçelim. Ekonomi programının ilk olarak derecesi düşüktür arkadaşlar. Bu bütün makinelerde aynıdır. Şu an bunda mesela 50 derece. Kimisinde 40 derecedir, kimisinde 50 derecedir ama Express'ten veya diğer programlardan ekonomi programlarının derecesi her zaman düşüktür. Derece düşük olduğu için sizin içine koyduğunuz bulaşıklar, örnek veriyorum, Express 60 derecedeki temizliğe ulaşabilmesi için ekonomi programı süreyi uzun tutarak, suyun ısısı fazla olmadığı için süreyi uzun tutarak yıkıyor. Bu da bulaşığı diğer programlardaki yüksek derecelerdeki temizliğe ulaştırabilmek adına. Yani sizin ekonomi programında derece düşük ama yıkama sürenizin uzun olmasının sebebi bulaşığı daha fazla yıkamaya çalışması cihazınızın. Bunun elektriğe hiçbir fazlalığı yok arkadaşlar. Yani 2,5 saat çalışan ekonomi programı 1 saat çalışan Express programından daha az yakar. Buna emin olabilirsiniz. Çünkü ekonomi programında ısıtma daha az devreye girdiği için ısıtma da en çok elektriği yakan etken olduğu için çamaşır makinesi veya bulaşık makinelerinde sizin ekonomi programlarınız uzun yıkasa dahi süre olarak elektriği daha az yakacaktır. Buna güvenebilirsiniz, deneyebilirsiniz saat kontrolü yaparak. Çok istisnai modeller haricinde büyük oranda makinelerin, bulaşık makinelerinde özellikle bu şekildedir bu olay. Yani ekonomi tuşu uzun yıkar ama derece düşük olduğu için ısıtma daha az devreye girdiği için enerji tasarrufunu daha yüksek sağlar. Aynı şekilde suyu da diğer programlara göre biraz daha azaldığı için yine sudan da tasarruf sağlar. Eğer ki bulaşık makinenizde ekonomi programı var ve çok uzun yıkıyorsa bundan tereddüt etmeden kullanıp verim alabilirsiniz arkadaşlar. Uzun yıkaması elektriği çok yakıyor anlamına gelmez. Bir kez daha üstünden geçeyim. Ekonomi programı diğer 60-70 derecelik veya daha yüksek derecelik programların yıkadığı temizliğe ulaşabilmek adına suyu fazla ısıtmadığı için daha uzun yıkar bulaşığınızı. Bu bulaşık makinesinden örnek verdiğimiz için ondan devam edeceğim. Resistans 50 dereceye getirdiği için suyu resistans daha az çalışıyor 2,5 saat içerisinde. Diğerinin 1 saatlik programına göre ekonomi programında resistans daha az çalışıyor. Ama diğer motor, ana yıkama motoru veya pompa motoru daha uzun çalışıyor. Fakat ana yıkama motoru ve pompa motoru rezistansın yaktığı elektriğin neredeyse onda birini yaktığı için size elektriği düşük yansıtıyor faturanıza. Dolayısıyla ekonomi programı bundan dolayı uzun yıkar. Bir kez daha detaylı açıklamış olalım. Tereddüt etmeden kullanabilirsiniz. Ekonomi programını uzun yıkamasını merak edenler umalım bu videoyla bilgi sahibi olmuşlardır. Normalden aşırı bir uzun yıkama varsa cihazınızda genel olarak programların tamamında bu arıza olabilir ama ekonomi programı sadece uzun yıkıyorsa buna tereddüt etmeden kullanabilirsiniz. Elektriği az yakacaktır. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ayrıca videolara beğeni ve yorum eksik etmeyelim. Merak ettiğiniz sorular varsa bulaşık olur, çamaşır olur veya diğer elektrikli ev aletleri olur. Bunları yoruma belirtirseniz dönüş sağlarız veya videoyla açıklama getirebiliriz bunlar için de. Herkese iyi günler diliyorum. Kolay gelsin.